Le vent du sud-est fouettait les oliviers comme une lame invisible, et Elina, les yeux emplis de larmes, murmura d'une voix brisée, « Pars, Céline. Pars avant que je ne te haïsse pour de bon. » Mais je restai figé, le cœur cognant comme un tambour de flamenco, incapable de détacher mon regard de ses lèvres tremblantes qui venaient de sceller notre fin. Et soudain, la porte du ranch claqua derrière nous, révélant la silhouette massive de son frère, Javier, dont le sourire carnassier annonçait déjà le chaos qui allait engloutir nos vies entrelacées. C'était l'été 2024, et l'Andalousie m'appelait comme un amant volage. J'avais quitté Paris sur un coup de tête, fuyant les rues étroites de Montmartre où l'air était saturé de regrets et de croissants trop sucrés. Elina m'avait invité à son ranch familial, niché au creux des collines de Ronda, là où les taureaux erraient libres et où les guitares pleuraient des romances oubliées. « Viens, ma chérie », lui avais-je écrit dans un message fiévreux. « Laisse-moi respirer ton Espagne, ton feu. » Elle avait répondu par une photo, elle, dos nu sous le soleil implacable, les cheveux noirs noués en un chignon négligé, un lasso enroulé autour de son poignet comme une promesse d'attache. Je m'appelais Céline, 30 ans, une graphiste freelance aux doigts tachés d'encre et au cœur affamé de passion fugace. Elina, elle, était l'incarnation de la terre, 28 ans, héritière d'un domaine qui sentait le cuir et la lavande sauvage. Nous nous étions rencontrés un an plus tôt à un festival de cinéma à Cannes, où elle présentait un court-métrage sur les femmes gitanes, rebelles et fières. Son regard vert avait transpercé l'écran, et plus tard, dans une ruelle pavée, nos lèvres s'étaient trouvées sous la pluie provençale. C'était un baiser salé par les larmes du ciel, un serment murmuré contre les murs de pierre, « Je t'aime, Elina. » Plus que les étoiles andalouses. Le vol pour Malaga fut un tourment. Assise près du hublot, je relisais nos messages, ces fragments de poésie qu'elle m'envoyait à l'aube, « Tes yeux sont des mers que je veux noyer. » Mon ventre se nouait d'anticipation. Et si notre amour, si intense à distance, se brisait au contact de la réalité? Et si son monde, ce ranch imprégné de traditions machistes, nous rejetait? Mais non, Elina était une tempête en jupe fleurie, elle défiait son père, un veuf bourru qui élevait des chevaux comme on élève des fantômes. À l'aéroport, elle m'attendait, adossée à une colonne de marbre, un chapeau de paille incliné sur son front. Ses yeux s'illuminèrent quand elle me vit, et elle courut vers moi, ses sandales claquant sur le sol. Céline. Son étreinte fut un feu d'artifice, ses seins pressés contre les miens, son parfum de jasmin et de sueur me submergeant. Nous nous embrassâmes là, au milieu de la foule indifférente, nos langues dansant un tango effréné. « Tu es là, enfin », souffla-t-elle contre ma bouche. « Mon ranch t'attend, comme un amant jaloux. » La route vers Ronda serpenta à travers des paysages de cartes postales, oliveraies infinies, villages blanchis à la chaux perchés sur des falaises. Elina conduisait une Jeep cabossée, sa main droite sur le volant, la gauche entrelacée à la mienne. Elle me racontait l'histoire du ranch, hérité de son grand-père, un torero légendaire qui avait dompté plus d'hommes que de bêtes. Son frère Javier, aîné de 2 ans, gérait l'endroit depuis la mort de leur père, 5 ans plus tôt. Il est compliqué, admit-elle avec un froncement de sourcils. Protecteur à l'excès. Mais il t'aimera, j'en suis sûre. Arrivé au ranch au milieu de l'après-midi, le soleil cognait comme un marteau. La maison principale, une hacienda ocre au volet vert, trônait au centre d'un enclos poussiéreux. Des chevaux hennissaient au loin, et l'air vibrait du chant des cigales. Elina me guida à travers un patio ombragé, où des pots de géranium rouge éclataient comme des cœurs saignants. « Bienvenue chez nous, ma belle Parisienne. » Elle m'embrassa à nouveau, plus doucement cette fois, ses doigts glissant sous mon chemisier pour caresser ma peau moite. Nous montâmes à l'étage, dans sa chambre, un sanctuaire de bois sombre et de tissu brodé, avec un lit king size drapé de voile blanc. Là, nous fîmes l'amour pour la première fois sur le sol espagnol. Ses mains expertes défirent mes boutons un à un, révélant mes courbes qu'elle embrassa comme un territoire conquis. « Tu es si douce », murmura-t-elle en traçant des cercles sur mes seins. « Si française, si libre. » Je la retournai, mes lèvres descendant le long de son ventre plat, jusqu'à l'endroit où sa chaleur m'attendait. Nos gémissements se mêlèrent au vent qui filtrait par la fenêtre ouverte, une symphonie de chair et de désir. Quand nous jouîmes, enlacés, le monde extérieur s'effaça, il n'y avait plus que nous, Elina et Céline, 2 âmes fusionnées sous le ciel andalou.
Le soir venu, le dîner fut servi dans la grande salle à manger, une pièce aux murs tapissés de photos jaunies de corrida. Javier apparut comme un spectre, grand, épaules larges, cheveux noirs coupés courts, une cicatrice barrant sa joue gauche, souvenir d'un taureau récalcitrant. Ses yeux bruns, presque noirs, scrutèrent mon visage avec une intensité qui me fit frissonner. « Asi que tu es la famosa Céline, dit-il d'une voix rauque, en serrant ma main un peu trop fort. Ma sœur ne tarit pas d'éloges. Elina rit nerveusement, posant une paume sur son bras. Javier, sois gentil. Céline est une artiste, pas une proie. Le repas fut un ballet tendu, gazpacho froid, jambon ibérique tranché fin comme du papier, et vin rouge de la région qui coulait comme du sang. Javier racontait des anecdotes du ranch, sa voix résonnant comme un grondement de tonnerre. Ici, on dompte la terre, pas les cœurs, lança-t-il en me fixant. Mais Elina. Elle a toujours été sauvage. Je sentis un malaise s'insinuer, comme un serpent sous la table. Elina changea de sujet, parlant de notre vie à Paris, de nos nuits dans des bars lesbiens enfumés. Javier écoutait, un sourire en coin, mais ses yeux ne quittaient pas les miens. Étaient ceux de la curiosité? Ou quelque chose de plus sombre? La nuit tomba comme un rideau de velours. Elina et moi nous glissâmes dans le lit, nos corps encore imprégnés de l'après-midi. Elle me raconta son enfance, les chevauchées au lever du soleil, les secrets chuchotés avec sa mère décédée trop tôt. Javier m'a protégée, avoua-t-elle. Mais parfois, il étouffe. Il veut que je me marie, que je perpétue le nom. Je l'embrassai pour la faire taire, mes doigts explorant ses replis humides. Nous nous aimâmes lentement, langoureusement, jusqu'à ce que l'aube teinte le ciel de rose. Les jours suivants furent un enchantement. Elina m'initia au ranch, nous sellâmes des chevaux pour galoper à travers les collines, le vent fouettant nos rires. Elle m'apprit à lancer un lasso, ses hanches pressées contre les miennes pour corriger ma posture. Comme ça, ma guerrière, soufflait-elle à mon oreille. Attrape le cœur que tu veux. Le soir, nous dansions le flamenco dans le patio, ses pas de feu contrastant avec ma maladresse gracieuse. Javier nous observait souvent depuis l'ombre, une cigarette aux lèvres, son silence plus éloquent que des mots. Un après-midi, alors qu'Elina était partie en ville pour des fournitures, Javier m'invita à une balade. Montre-moi ton Paris, Céline. En échange, je te montre l'âme de l'Espagne. Contre mon gré, je montai en selle derrière lui. Son corps était une muraille de muscles, et quand le cheval partit au trot, je dus m'accrocher à sa taille. Le paysage défilait, gorges abruptes, ponts mauresques suspendus dans le vide. Il parla peu, mais ses mots coulaient comme du miel empoisonné. Elina est fragile, tu sais. Ce ranch l'a forgée, mais elle rêve d'ailleurs. Toi, tu l'emmèneras? Ou tu la briseras comme les autres? Je sentis la colère monter. Je l'aime, Javier. Plus que tout. Il rit, un son grave qui vibra dans sa poitrine. L'amour. C'est une arène, Céline. Et ici, on ne pardonne pas les faux pas. À notre retour, Elina nous attendait, les bras croisés. Son regard passa de son frère à moi, un éclair de jalousie traversant ses yeux verts. Qu'avez-vous fait? Demanda-t-elle d'une voix trop calme. Javier haussa les épaules et s'éloigna, me laissant avec le poids de son ombre. Cette nuit-là, notre étreinte fut fiévreuse, presque violente. Elina me cloua au matelas, ses ongles griffant mon dos. Tu es à moi, halta-t-elle en me pénétrant de ses doigts. Seulement à moi. Je criai son nom, arqué sous elle, mais au fond de moi, une graine de doute germait. Était-ce la jalousie qui nous liait maintenant, ou l'amour? Les semaines s'écoulèrent comme un vin trop corsé, enivrant et âpre. Le ranch devint mon refuge, un cocon de terre rouge et de ciel infini. Elina et moi tissions notre toile, des matins paresseux où elle peignait mon corps nu avec des raisins mûrs, des après-midi à chevaucher jusqu'à l'épuisement, nos rires résonnant dans les canyons. Elle m'enseigna des mots espagnols murmurés à l'oreille, mi amor, fuego, et je lui lisais des poèmes de Baudelaire, sa tête sur mes genoux, ses doigts jouant avec les boucles de mes cheveux. Mais Javier planait comme un vautour. Il multipliait les invitations anodines, une leçon d'équitation, une dégustation de fromage dans la fromagerie du domaine. Ses compliments glissaient comme du serpent, tu as les yeux d'une gitane, Céline.
Elina a de la chance. Je les repoussais poliment, mais son regard s'attardait, traçant des lignes invisibles sur ma peau. Une fois, alors que je réparais une clôture sous le soleil de midi, il s'approcha avec une gourde d'eau. « Bois », dit-il en l'attendant. « L'Espagne dévore les imprudents. » Ses doigts effleurèrent les miens, un contact fugace qui me fit reculer. « Merci, mais je gère. » Elina remarqua la tension. « Il t'aime bien », me dit-elle un soir, alors que nous étions enlacés sur la terrasse, un verre de sherry à la main. « C'est rare. » Je ris jaune. Il me jauge, plutôt. Comme un taureau avant la corrida. Elle se raidit, son corps se levant plus étroitement contre le mien. Javier protège ce qui est sien. Le ranch, la famille. Moi. Ces mots étaient un avertissement voilé, et quand elle m'embrassa, ce fut avec une urgence qui masquait la peur. Le conflit éclata lors de la fête de la vendange, une tradition du ranch où les journaliers dansaient jusqu'à l'aube. Les feux de camp crépitaient, les guitares pleuraient des seguidillas enflammées, et l'air embaumait le raisin écrasé et la sueur. Elina, radieuse dans une robe rouge sang, me tira au centre de la piste. Nos corps se mouvaient en rythme, hanches ondulantes, mains entrelacées. Les villageois applaudissaient, mais je sentais les yeux de Javier nous percer depuis l'ombre d'un chariot. Soudain, un homme saoul un cousin éloigné attrapa Elina par la taille, la faisant tournoyer avec une familiarité grossière. Elle rit pour apaiser, mais je vis rouge. Je m'interposai, repoussant l'intrus d'une main ferme. « Elle danse avec moi », criai-je en français, ma voix noyée dans la musique. L'homme recula, marmonnant, mais Javier surgit comme un diable. Il empoigna mon bras, ses doigts comme des étaux. « Laisse, étrangère. Ce n'est pas ton combat. » Son souffle chaud contre mon oreille me fit frissonner de rage. « Et toi, lâche-moi. Elina n'est pas une poupée à protéger. » Le silence tomba autour de nous. Elina se libéra, ses yeux passant de l'un à l'autre. « Assez. Javier, Céline est ma vie. Respecte-la, ou quitte ta propre fête. » Il lâcha prise, mais son regard me promit une vengeance muette. La nuit se poursuivit en faux-semblants, danse forcée, toast hypocrite. Plus tard, Elina et moi nous réfugions dans une écurie, nos corps se cherchant dans l'obscurité sentant le foin et le musc. Elle me déshabilla avec fureur, ses lèvres mordant mes épaules. « Tu es courageuse, ma lionne », gémit-elle en glissant entre mes cuisses. « Ne le laisse pas nous séparer. » Je la fis basculer, ma langue explorant son intimité salée, nos cris étouffés par les hennissements des chevaux. Ce fut un orgasme libérateur, un défi lancé au monde. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Le lendemain, Elina reçut un appel, un producteur parisien offrait une collaboration pour son prochain film. « Viens avec moi », suppliai-je. « Quittons ce ranch empoisonné. » Elle hésita, ses yeux vert voilés. « Et Javier ? Le domaine ? C'est ma racine, Céline. » La dispute fut vive, nos mots comme des coups de fouet. « Tes racines t'étouffent », accusai-je. Elle pleura, me serrant contre elle. « Aide-moi à les arracher, alors. » Javier choisit ce moment pour frapper. Il m'invita à une promenade de réconciliation, au bord de la gorge de Ronda, ce défilé vertigineux où le vent hurle comme un amant éconduit. Nous marchions en silence, le vide à nos pieds. « Tu l'aimes vraiment ?» demanda-t-il enfin, s'arrêtant près d'un muret moussu. « Ou est-ce une fantaisie de citadine ?» Je le fusillai du regard. « Et toi, pourquoi cette haine ? Parce que je suis une femme ? Ou parce que je lui offre la liberté que tu lui refuses ?» Il rit, amer. « La liberté ? Ici, elle est enchaînée à moi, au ranch. Si tu l'emmènes, tu la détruis. » Ces mots me glacèrent, mais ce fut son aveu suivant qui planta le poignard. « J'ai vu tes messages, Céline. Ceux où tu parles de partir, de la ramener à Paris. » Elina les a lus aussi. Elle doute. Mensonge ou vérité ? Mon cœur se serra. Était-ce lui qui semait le poison ? À notre retour, Elina m'attendait, le visage fermé. « Que as-tu dit à mon frère ?» Sa voix tremblait. Je niai, mais le doute s'insinua entre nous comme une brume matinale.
Les nuits devinrent des champs de bataille. Nous nous aimions avec désespoir, nos corps se heurtant dans une danse de possession. Elina me chevauchait, ses cheveux fouettant mon visage, ses gémissements un mélange de plaisir et de peine. « Reste, suppliait-elle. Ou emporte-moi. » Mais le matin apportait la réalité, Ravière, omniprésent, ses regards comme des lames. Un soir pluvieux, la trahison frappa. Je surpris une conversation dans la cuisine, Elina et Ravière, voix basse, tendue. « Elle te change, Elina. Tu oublies qui tu es. » Sa réponse me transperça, peut-être que je veux changer. Mais toi. Tu me gardes pour toi, n'est-ce pas? Un silence, puis un sanglot étouffé. Je m'enfuis dans la nuit, la pluie lavant mes larmes. Était-ce de l'inceste sous-jacent? Ou une possessivité fraternelle tordue? Le lendemain, je confrontai Elina. Ton frère. Il te veut pour lui seul. Elle pâlit. C'est faux. Il est perdu depuis la mort de papa. Mais ses yeux mentaient. Nous nous réconciliâmes dans les draps humides, nos caresses un baume précaire. Pourtant, la graine pourrissait. L'automne arriva en trombe, les feuilles des vignes rougissant comme des joues fiévreuses. Le ranch se parait de teintes ocres, mais notre idylle fanait. Elina sombrait dans une mélancolie andalouse, des silences prolongés, des regards perdus vers l'horizon. C'est le poids de la terre, me confiait-elle en se blottissant contre moi. Elle m'appelle, et toi, tu m'appelles ailleurs. Je la consolais de mon corps, mes lèvres traçant des cartes d'amour sur sa peau olive, mes doigts la faisant trembler jusqu'à l'extase. Mais l'orgasme n'effaçait pas les ombres. Ravière, lui, s'acharnait. Il m'assignait des tâches, réparer des selles, nourrir les poulains, comme pour me ranger dans le moule du ranch. Apprends, parisienne, me narguait-il. L'amour sans sueur n'est que mirage. Une après-midi, alors que je trayais une chèvre récalcitrante, il s'approcha par derrière, ses mains sur les miennes pour guider. Son torse frôla mon dos, et je me dégageai violemment. Touche-moi encore, et je pars avec elle ce soir. Il recula, un éclat sombre dans les yeux. Pars, alors. Mais elle choisira le sang sur l'encre. Ce soir-là, la tempête éclata littéralement. Le sirocco hurlait, la pluie martelait les tuiles comme des balles. Elina et moi étions dans la chambre, nus sous les couvertures, quand la porte s'ouvrit à la volée. Ravière, trempée, les poings serrés. Elina. Le troupeau s'emballe dans la gorge. Viens. Elle sauta du lit, enfilant une robe de chambre. Reste ici, Céline. C'est dangereux. Mais je la suivis, emmitouflée dans un poncho. La nuit était un chaos, éclairs zébrant le ciel, tonnerre comme des coups de canon. Nous galopâmes vers la gorge, le cheval d'Elina trébuchant sur les rochers glissants. Ravière menait, sa silhouette un fantôme noir. Arrivé au bord du précipice, le troupeau paniqué mugissait, au bord du vide. Il faut les ramener, cria Elina. Ravière lança un lasso, mais le vent le renvoya en pleine figure. Un taureau furieux chargea, et dans la confusion, Elina glissa sur la boue, son pied se coinçant dans une crevasse. Elina, hurlai-je, sautant de cheval. Ravière la saisit par les bras, la tirant vers le haut, mais le taureau approchait, cornes luisantes. Sans réfléchir, je m'interposai, agitant mon poncho comme une cape. L'animal pila, dévié, et Ravière acheva de hisser sa sœur. Nous reculâmes, essoufflés, le troupeau se calmant sous la pluie. Elina s'effondra dans mes bras, tremblante. « Tu m'as sauvée, murmura-t-elle. Ravière nous observa, son visage un masque de gratitude mêlé de haine. « Tu n'es pas si inutile, après tout. » Ce sauvetage nous lia plus fort. Les jours suivants, Elina rayonna, elle organisa un pique-nique au bord de la rivière, où nous fîmes l'amour sur une couverture rayée, le soleil filtrant à travers les roseaux. Ses cris d'extase attirèrent des oiseaux, et nous rîmes, enlacés dans l'après-coup. « Je viens à Paris avec toi, décida T.L. Le ranch survivra sans moi. » Mon cœur explosa de joie. Nous planifiâmes, un appartement dans le Marais, des expositions pour ses films, une vie libre. Mais Ravière contre-attaqua en silence. Il fouilla mon téléphone, je le surpris un matin,
dans la cuisine, l'appareil en main. Qu'est-ce que tu fais, sifflai-je. Il haussa les épaules. Protéger ma sœur. Tes messages à ton ex. Il pue la trahison. C'était faux, mon ex était un fantôme du passé. Mais il planta le doute, il montra à Elina des captures d'écran truquées, des mots ambigus que j'aurais soi-disant envoyés. Elle te ment, Elina. Comme toutes les autres. La confrontation fut un ouragan. Elina déboula dans la chambre, mon téléphone à la main. C'est vrai? Tu lui écris encore? Ses yeux verts étaient des lacs de trahison. Je niai, furieuse. C'est ton frère. Il fabrique ça pour nous séparer. Elle hésita, puis lança l'appareil contre le mur. Prouve-le, hurla-t-elle. Nous nous jetâmes l'une sur l'autre, non pas pour l'amour, mais pour la douleur, ongles, cheveux tirés, un corps accent grave corps primal. Puis, épuisés, nous pleurâmes, nos lèvres se trouvant dans un baiser salé. Je te crois, murmura-t-elle enfin. Pardonne-moi. Mais le mal était fait. Ravière nous convoqua dans la salle à manger, un testament jauni sur la table. Père a stipulé, le ranch pour moi, mais Elina doit rester pour hériter de sa part. Sinon, tout part au cousin. C'était un chantage déguisé. Elina blêmit. Tu savais? Il acquiesça, impitoyable. Je t'aime trop pour te laisser partir. Avec elle, tu deviendras une ombre. La révélation frappa comme un coup de poignard, son « amour » était une cage dorée, teintée d'un désir refoulé, d'une possessivité qui frôlait l'inceste émotionnel. Elina choisit. Je reste, dit-elle d'une voix morte. Pour le ranch. Mon monde s'effondra. Et nous? Elle détourna les yeux. C'était un rêve, Céline. La réalité est ici. Je partis cette nuit-là, sous la lune pleine, le cœur en lambeaux. Paris m'accueillit comme une vieille maîtresse froide, pluie grise, café bondé, solitude qui ronge. Je repris mon travail, traçant des lignes stériles sur mon écran, mais Elina hantait chaque croquis. Ces messages arrivaient sporadiquement, je pense à toi. Le ranch est vide sans ton rire. Puis, le silence. Des mois passèrent, un hiver interminable où je noyais mes regrets dans du vin et des nuits solitaires. Une amie me traîna à un vernissage, là, je revis son court-métrage, diffusé sur un écran géant. Les héroïnes s'embrassaient sous un olivier, et je dus quitter la salle, les larmes aux yeux. Au printemps 2025, un appel, Ravière. Sa voix était brisée. Elina. Elle est malade. Viens. Mon sang se glaça. Je pris le premier vol pour Malaga, le cœur battant un tango funèbre. Le ranch avait changé, herbe jaunie, enclos vide. Ravière m'attendait, vieilli, les épaules voûtées. Cancer, murmura-t-il en m'embrassant la joue un geste maladroit. Elle a refusé les soins pour préserver le domaine. Stupide fierté. Elina était dans sa chambre, amaigrie, ses cheveux noirs en bataille sur l'oreiller. Ses yeux verts s'illuminèrent faiblement. Céline. Je m'agenouillai, prenant sa main diaphane. Pourquoi ne m'as-tu pas appelé? Elle sourit, triste. Peur. De te revoir, de t'aimer encore. Ravière. Il a tout avoué. Ses mensonges, sa jalousie. Il voulait me garder, comme un trésor enterré. Ravière, dans l'encadrement de la porte, baissa la tête. Pardonne-moi, petite sœur. J'ai confondu amour et prison. Les jours suivants furent un pèlerinage. Je veillais Elina, lui lisant des poèmes, massant ses pieds gonflés. Nos regards se disaient ce que les mots ne pouvaient, un amour ravivé, purifié par la douleur. Une nuit, alors qu'elle dormait, Ravière s'assit près de moi. Tu l'as sauvée une fois. Sauve-la encore. Emmène-la à Paris, au médecin. Je gérerai le ranch. Seule. Ses yeux, pour la première fois, étaient clairs, libérés. Elina accepta le traitement. Nous partîmes ensemble, Ravière nous conduisant à l'aéroport. Il serra sa sœur longuement. Vis, Elina. Pour toi, pas pour moi. Puis, à moi, merci, Céline. Tu es sa force.
Dans l'avion, elle posa sa tête sur mon épaule. Je t'aime. Toujours. Les mois de chimio furent un calvaire, nausées, chute de cheveux, nuit blanche. Mais nous luttâmes, nos corps entrelacés comme un rempart. Elina guérit, lentement, son rire revenant comme un printemps tardif. Nous louâmes un appartement surplombant la Seine, où les lumières dansaient sur l'eau comme des promesses. Un soir d'été, sur un balcon fleuri, elle s'agenouilla non pas pour demander, mais pour offrir. Épouse-moi, Céline. Ici, en France, loin des chaînes. Je l'embrassai, larmes de joie coulant. Oui, ma flamme andalouse. Ravière vint au mariage, un homme transformé, vendant des parcelles du ranch pour voyager. Il nous offrit un lasso tressé, pour attacher vos cœurs, pas vos âmes. La cérémonie fut intime, robe blanche, veau en français et espagnol, un baiser sous les arches de Notre-Dame. Ce soir-là, dans notre lit, Elina me fit l'amour avec une tendresse infinie, ses doigts redécouvrant chaque courbe. Nous sommes libres, murmura-t-elle en nous abandonnant à l'extase. Pour toujours. Aujourd'hui, 1 an plus tard, Elina expose ses films à Cannes, et je dessine nos portraits enlacés. Le ranch est un souvenir doux amer, une leçon d'amour, il faut briser les chaînes pour voler. Ravière nous visite, un oncle bienveillant. Et nous, Elina et Céline, dansons notre propre flamenco, sous le ciel parisien, où l'amour n'est plus une arène, mais un jardin éternel.